Zoo siab Vajtswv cov me nyuam, kuv los ntsib nej ntawm Tswv Yexus lub npe os. Cov viv ncaus ntseeg Vajtswv, cov viv ncaus tsis tau los paub Vajtswv, Vajtswv hlub peb txhua leej txhua tus. Hnub no peb los sib ntsib nyob saum huab saum cua ntawm Tswv Yexus lub npe uas Tswv Yexus hlub peb. Vajtswv ntuj Vajtswv Yexus tsim tau peb, nws hlub peb txhua tug. Peb ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib rooj teb, tiam sis peb tus Tswv Yexus nyob nrug nraim rau peb. Nws pab rau peb txhua tus tseem muaj noj qab nyob zoo ntawm Tswv Yexus lub npe zoo, vim nws yog tus zoo zoo, nws tsim tau peb, nws hlub peb. Kuv yog ib tug tib neeg, kuv txawm los paub Vajtswv, kuv los paub Tswv Yexus los kuv twb ua tsis tau zoo, tab sis kuv hais rau nej hais tias kuv yeej tsis tsim nyog los hais nws cov lus, kuv yeej tsis tsim nyog es rau nws hlub kuv. Tiam sis nws hlub kuv, nws tsis xaiv leej twg ntsej muag, leej twg los cuag tau nws ces nws hlub xwb. Yog li ntawd, kuv los paub nws, nws hlub kuv, nws muab nws tej dej tej num no, nws muab nws lub hwj chim no, nws muab nws txoj kev hlub txoj kev zoo los qhia rau kuv paub hais tias nws zoo thiab nws hlub. Yog li ntawd thaum kuv los paub nws, kuv paub hais tias nws hlub kuv, nws qhia txhua yam rau kuv. Kuv yuav hais los txog rau ntawm qhov kuv los paub nws. Txij hnub kuv los yug dua tshiab, kuv mam li paub qhov ntawm nws hlub kuv. Thaum nws pub rau kuv paub lawm, nws yuav qhia txhua yam los hauv sab ntsuj sab plig. Cov me viv ncaus kwv tij neej tsa, yog peb muaj nws thiab peb los txais yuav nws, peb los nrog rau nws nyob koom ua ke, nws yuav qhia, nws yuav show nws txoj kev hlub, hais tias nws hlub yus npaum li cas pub rau yus kom yus paub nws. Es kuv yuav los hais nws cov uas nws muab pub rau kuv paub nws na. Nws los pub rau kuv paub nws, kuv yuav hais tej cov lus mas yog qhov kuv hais ntawm kuv tus kheej, txog rau ntawm cov lus uas qhov uas nws pub qhia rau kuv os, kuv yog tus hais tab sis nws yog tus muab cov ntawd rau kuv na. Txawm yog kuv hais yuam kev siab thiab hais yuam kev, hais siab hais qis rau nej txhua tug yog kuv cov viv ncaus kwv tij neej tsa nyob thoob ntiaj teb thoob qab ntuj. Peb suav dlawg yog Tswv Yexus cov me nyuam, nej zam txim rau kuv. Kuv hais tau yam zoo li cas los kuv yog neeg roj ntshav ces kuv cia li hais. Kuv hais cov Tswv Yexus pub kuv pom, kuv hais cov Tswv Yexus hlub kuv, nws pub kuv paub. Yog peb tau nws qhov uas nws muab pub rau peb es muaj plhuj rau peb lawm, ces nws yuav muab nws tus ntsuj plig nws los qhia txhua yam rau kom peb paub hais tias muaj nws na. Ces thaum kuv los paub nws lawm, nws qhia tej no rau kuv. Hnub kuv los ntseeg Tswv Yexus, kuv los tau Tswv Yexus, tus Vaj Ntsuj Plig los kav kuv lub siab, nws los kav kuv lub neej. Kuv tsis paub hais tias muaj ib hnub, muaj ib vas thiv, kuv tau nws tag, ces kuv mus tshawj, kuv nyuam qhuav mus xwb tau ob peb lub vas thiv xwb na, ces kuv tsis paub hais tias yog xib hwb lawv ua pej xeem hnub, yog lawv ua xib hwb hnub, kuv tsis paub dab tsi, kuv nyuam qhuav mus xwb. Tab sis nws twb pub kuv twb mus, ua li kuv twb hais rau nej tas lawm na, kuv mus kiag hnub ntawd, ces kuv cia li mus tau nws tus ntsuj plig hnub ntawd lawm xwb. Ces kuv tau nws tus ntsuj plig hnub ntawd tag, ces ua hnub ua hmo nws qhia rau kuv, vim nws txoj koob hmoov ntau li ntau, nws txoj kev hlub loj li loj. Kuv yog tus nws xaiv kuv, kuv yeej tsis paub hais tias muaj nws kuv yuav xaiv nws. Nws xaiv kuv ces kuv los paub hais tias muaj nws lawm, nws qhia txhua yam rau kuv. Ces kuv mus tshawj, muaj ib as thiv kuv mus tshawj na, kuv tsis paub hais tias xib hwb lawv ua pej xeem hnub, ces kuv mus txog nraum zoov, ua cas lawv hu nkauj nrov ntsuag qees hauv lub tshawj tuaj. Ces kuv nco Tswv Yexus, kuv nco Tswv Yexus, kuv lub siab twb quaj ua ntej lawm. Ces kuv nco Tswv Yexus, kuv mus txog ntua ntawm lub qhov rooj, tab tom kuv yuav nqis lawm hauv lub sab nyob rau hauv Ixais. Ces zoo nkaus li Tswv Yexus pub rau kuv paub, zoo nkaus kuv mus nqis ib lub nyuam hoom. Kuv tsis paub txog tej no li, cas kuv mus txog ntawm lub qhov rooj ces zoo nkaus kuv mus nqis plhuav ib lub qhov rooj ntawm ib lub nyuam hoom es nqis tawm hauv lub nyuam hoom ntawd los mus na, tawm hauv lub nyuam hoom ntawd los mus rau sab nraud na. Cas kuv nco Tswv Yexus, kuv twb yog neeg nyob hauv lub ntiaj teb ntawm thaj av xwb, cas zoo nkaus li kuv mus nqis ib lub nyuam hoom na. Ces kuv nqis plhuav lub nyuam hoom ntawd ces qhib plho, lawv twb qhib qhov rooj hu nkauj lawm, ces xib hwb twb nyob ntawm qhov rooj, lawv twb mus ob peb tug lawm. Ces kuv mus txog ntawd, wb mus txog ntawd na, ces peb txiv dhau plaws kuv lawv qab, ces lawv muab lub kaus mom los kuv ntoo. Ces lub kaus mom ntawd kuv ntoo, ntoo lub kaus mom ntawd tag, kuv tig hlo, ua cas pom hauv lub tshawj cas lawv nyob pawg lug, es zoo nkaus ib co es ntsaum nyob hauv ib lub zeeg tiaj. Ces kuv ntoo lub mom kub ntawd tag ces kuv mus pom cov ntseeg ntawd zoo li ib co es ntsaum, ces kuv nco Tswv Yexus, ces kuv mus txog ntua pem toj, ua cas kuv txawm zoo nkaus li kuv twb tsis tau rau ib txhais khau luj siab, kuv twb tsis paub hais tias kuv mus tshawj na. Ces ua li kuv hais rau nej hais tias kuv mus raws kuv tus Tswv Yexus lub suab xwb, kuv yeej tsis npaj hais tias kuv mus tshawj li. Ces cas kuv cia li fias hnov kuv rau ib nkawm khau luj siab, es siab siab es nrov nrib nrawj nrib nrawj no mus xwb, ces kuv lub cev sib sib ho zoo zoo mus kev. Ua cas kuv twb tsis pom ib tug nom los cas kuv fias kuv yog ib tug nom mus kev na. Mas zoo mus kev ho ib ce mas sib kha ho txhais ko taw mas zoo nkaus li cas yog txawj mus kev ua luaj li. Ces yus lub cev sib kha, ces kuv mus tsa hlo qhov muag ces mus pom cov lawv hu nkauj txais tos peb na, cas lawv yog es ntsaum xwb. Lawv yog es ntsaum cas lawv zoo nkauj zoo nraug, es zoo nkaus lawv nyob saum ceeb tsheej ntuj. Es lawv hu nkauj txais tos peb ces kuv nco Tswv Yexus ces kuv quaj, kuv nco Tswv Yexus muab hauv kuv lub siab. Ziag no kuv hais los kuv tseem nco Tswv Yexus rau qhov, qhov kuv quaj no yog qhov kuv nco Tswv Yexus. Xav txog thaum kuv los txais ntsuj plig, xav txog thaum kuv mus pom qhov chaw ntawd na, es kuv nco Tswv Yexus. Ces zoo nkaus Tswv Yexus hlub kuv ces kuv nco Tswv Yexus kuv quaj. Cov neeg ntawd tsis zoo li cov tib neeg, ho lawv zoo li ib co es ntsaum xwb. Ces kuv nco Tswv Yexus ces kuv muab lawv saib zoo nkaus li yog es ntsaum nyob saum ceeb tsheej, mas zoo rau kuv tiag tiag li. Mas peb tus Vajtswv no yog peb los tau nws lawm, mas nws hlub peb, nws hlub mas nws hlub tiag tiag, nws tsis hlub li peb neeg ntiaj teb. Mas thaum kuv los paub nws lawm, nws qhia yam uas nyob ntawm nws los pub rau kuv na. Nws qhia yam uas nws muaj nyob ntawm nws los qhia rau kuv, twb tsis paub yam nws qhia ntawd li. Ua cas nws yuav pub yam twg rau kuv ces nws cia li pub lawm xwb thaum kuv muaj nws tus ntsuj plig. Ces nws qhia txhua txhua as thiv rau kuv, ib as thiv kuv pom ib yam na. Ces nws cia li pub kuv mus pom muaj ib hnub kuv nyob nram kuv lub tsev os. Kuv nyob nram kuv lub tsev, ces tau kuv pom ces kuv sab plig na. Ua cas kuv nyob pem xib hwb lawv lub tsev, cas kuv pom yog lawv lub tsev. Cas Tswv Yexus zaum ntawm lub xov fas, Ces kuv zoo li ib tug npe npim uas nyuam qhuav mus kev los yog tseem nkag tawv too rau ntawm tej xwb ces kuv cia li zoo zoo siab kuv mus pom hauv kuv sab plig mus pom xwb os, nyob nram tsev kuv pom li ntawd nyob pem xib hwb lub tsev na. Ces Tswv Yexus zaum nws lub xauv fam ces kuv dhia saum lub xauv fam mus tso hauv Tswv Yexus lub ntiag. Tswv Yexus luag ntxhi txais tos khawm nkaus kuv, txais nkaus kuv rau hauv Tswv Yexus. Kuv dhia plhaw mus rau saum xauv fam, kuv dhia plhaw los rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag, mas kuv luag ntxhi es kuv dhia plhaw plhaw rau saum Tswv Yexus, Tswv Yexus luag ntxhi txais nkaus txais nkaus kuv. Es yog li ntawd ua cas yus twb tsis paub tej no, es thaum yus los pom Tswv Yexus txoj kev hlub, Tswv Yexus hlub npaum li no, ua cas muaj Tswv Yexus tiag tiag, cov me viv ncaus muaj nws tiag tiag. Yus twb tsis paub hais tias muaj Tswv Yexus, ua cas Tswv Yexus yuav zoo ua luaj. Nws muab tej no los qhia los sau rau yus pom hauv sab ntsuj sab plig pom nws. Thaum no kuv nyuam qhuav los paub Tswv Yexus xwb, kuv twb tsis tau pom Tswv Yexus na, mas kuv pom tus Tswv Yexus no zaum nws lub xauv fam mas kuv zoo siab tshaj plaws, kuv nco Tswv Yexus. Ib zaug no kuv hais los kuv nco Tswv Yexus hais tias ua cas Tswv Yexus ho hlub kuv. Kuv twb yog ib tug neeg twb tsis txawj tsis ntse, kuv twb tsis txawj hais ncauj hais lug, es kuv twb ua tsis tau zoo rau kuv tus Tswv na, es ua cas kuv tus Tswv ho hlub kuv npaum li uas hlub rau cov neeg tsim txiaj. Kuv twb tsis tsim txiaj, kuv twb tsis dawb tsis huv, kuv twb tsis yog ib tug neeg muaj nuj nqis, es ua cas kuv tus Tswv ho hlub kuv. Mas kuv ua tsaug rau kuv tus Tswv cov lus no kuv los hais, vim kuv twb tsis tsim nyog nws pub kuv los pom thiab los paub cov no, es ua cas nws ho pub kuv los paub nws tej yam zoo zoo npaum li no nyob rau hauv kuv na. Mas nws muaj nuj nqis rau kuv, nws zoo rau kuv, es kuv thiaj yuav tsum los qhia nws txoj kev hlub kuv ntawd rau mej paub. Tus uas nim no nws tau qhov zoo, lawv los twb txaus nws lawm, tiam sis tseem tshuav tus zoo li kuv, yog kuv tus viv ncaus, yog kuv tej txheeb tej ze, es nej twb tsis tau paub Tswv Yexus, es kuv muaj tej lus no yog Tswv Yexus tej, Tswv Yexus txoj koob hmoov, es coj los qhia rau tus viv ncaus zoo li kuv, es kom koj paub hais tias muaj Tswv Yexus. Tswv Yexus hlub koj, Tswv Yexus hlub kuv. Kuv los paub nws lawm, kuv muab nws txoj kev hlub uas nws muab rau kuv coj los hlub koj, coj los qhia rau koj, hais tias koj ntseeg thiab koj cia siab tias muaj Tswv Yexus tiag tiag. Nws twb hlub tau kuv, nws twb pub rau kuv los paub nws lawm. Ces yog koj ntseeg thiab koj cia siab cov lus no na, cov lus no yog cov nws muab coj los qhia rau koj na. Thaum kuv tsis tau los, twb tsis muaj ib tug qhia li no rau kuv hais tias Tswv Yexus muaj nws tiag tiag, nws zoo li no, es kuv yuav muaj tus los qhia rau kuv. Es kuv tsuas yog qhia kuv phoj, kuv qhia kuv thib hais tias Tswv Yexus hlub kuv, coj mus qhia tus viv ncaus quaj quaj ntsuag nyob hauv lub ntiaj teb tsis tau paub Tswv Yexus. Es kuv qhia rau koj, txawm yog tus nws twb muaj lawm los nws txhob xav li cas. Koj muaj koj ib teg dej num, kuv muaj kuv ib teg dej num na, cov me viv ncaus, cov ntseeg, nej muaj ib teg dej num txawv kuv, muaj ib teg dej num txawv nej. Vim Tswv Yexus pub peb ib leeg muaj ib yam, ces kuv yuav los qhia kuv qhov rau kuv tus viv ncaus uas yog Vajtswv tus me nyuam es quaj quaj ntsuag. Nws txom txom nyem, nws tsis paub Tswv Yexus es kuv los qhia tej no rau nws. Muaj Tswv Yexus tiag tiag, nej puas paub hais tias thaum Tswv Yexus muaj tej lub caij qhib TV na, Tswv Yexus yog qhov tseeb nyob hauv yus mas nws qhia qhov tseeb rau yus. Tej zaum peb txiv qhib TV na, pom tej daim duab yog mev, ces kuv saib mas kuv tsis fias Tswv Yexus li, kuv tsis fias nkwj rau kuv li. Yog daim duab hais tias yog tus Tswv Yexus tiag tiag, nws qhib, kuv pom, kuv nco Tswv Yexus, feeling Tswv Yexus na, kuv pom Tswv Yexus cov duab na. Yog peb muaj qhov tseeb lawm, Tswv Yexus qhia qhov tseeb rau peb os cov ntseeg thiab cov me kwv tij neej tsa. Peb muaj qhov tseeb lawm mas nws qhia qhov tseeb rau yus. Pom daim duab xwb, yog Tswv Yexus tiag tiag, yus fias, yus nco Tswv Yexus, yus saib daim duab mas nco Tswv Yexus nyob rawv rau hauv yus lub siab. daim uas tsis yog Tswv Yexus yus tsis fiav lees yuav xav txog Tswv Yexus, yus saib mas yus nyuaj siab rau daim duab ntawd na. Mas yog li ntawd tos Vajtswv Tswv Yexus txoj lus hais tias, tom ntej no yuav qhia txog hais tias Tswv Yexus yuav los na, es neeg yuav dag ntau leej ntau tus hais tias yog Tswv Yexus. Yog li ntawd muaj tseeb, tom ntej no yeej tshwm tej ntawd, tab sis ib zaug no kuv qhia rau nej hais tias yus muaj qhov tseeb lawm, Tswv Yexus nyob huv yus. Nws twb qhia nws daim phij tshawm rau yus hais tias daim zoo li yog Tswv Yexus tiag tiag, nws fiav lees, yus fiav lees Tswv Yexus nrog rau daim duab ntawd los nrog rau yus hauv yus lub siab thoj txog nws. Ho yog daim tsis yog nws, yog mev xwb, yus saib mas tsis fiav lees, yus saib mas yus tsis fiav lees kiag li mas ua rau yus saib yus nyuaj siab na. Mas yog li ntawd kuv muab tej no qhia rau nej, muaj Tswv Yexus, muaj Vajtswv ntuj tiag tiag, muaj nws yog tus Tswv tsim yus. Nws yog tus tsim yus mas nws hlub yus tiag tiag. Cov me kwv tij, cov me neej tsa, kuv qhia rau nej, tsis yog kuv khav theeb, kuv twb tsis txawj ntse, es kuv yeej tsis paub txog tej no. Kuv tsuas yog qhia txij li tus Tswv pub rau kuv pom, qhia txog txij li tus Tswv pub rau kuv paub hais tias muaj Tswv Yexus, nws hlub kuv, nws pub kuv pom, nws pub kuv paub, mas kuv thiaj los nthuav nws cov kev hlub kuv ntawd qhia rau nej, kom nej paub hais tias muaj Tswv Yexus. Nws yeej hais rau kuv hais tias kom kuv muab nws txoj kev hlub qhia rau nws cov me nyuam. Es yog li ntawd kuv thiaj li los hais. Kuv yeej tsis tshuav sij hawm lawm, nej yeej tsis tshuav sij hawm lawm na. Mas yog li ntawd nws hais tias tsis muaj sij hawm lawm kom kuv los ua kuv cov dej num, ua nws cov dej num, kuv thiaj li los ua los tham txog nws txoj kev hlub kuv, qhia rau nej paub, qhia rau nej pom ntawm Tswv Yexus lub npe txoj kev hlub peb txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, kuv zoo siab hais tias Tswv Yexus hlub peb sawv daws. Muaj tej kab mob nkeeg thoob ntiaj teb los peb nyob hauv Tswv Yexus lub npe, peb nyob hauv Tswv Yexus lub hwj chim. Tswv Yexus Vajtswv ntuj nws yuav tuav peb tes, nws yuav coj peb kev, nrog nws ua ib ke txhua lub sij hawm, coj peb txoj hau kev mus rau txhua qhov ub qhov no los nws yeej saib ntsoov peb. Es kuv thov qhuas Tswv Yexus, kuv thov qhuas kuv tus Vajtswv ntuj lub npe muaj hwj chim muaj koob hmoov uas zoo tshaj plaws, hlub tus Tswv cov me nyuam nyob hauv lub ntiaj teb qab ntuj no. Ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe kuv zoo siab kuv los hawm koj lub npe muaj hwj chim uas koj hlub kuv, kuv los paub koj. Kuv twb tsis tsim nyog rau koj hlub, koj suav kuv los ua koj tug, los hais koj li lus, los koj tseem hlub kuv. Kuv thov hawm koj lub npe muaj koob muaj hmoov, muaj hwj chim, pub ib puas tsav yam rau koj cov me nyuam hauv ntiaj teb kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo ntawm Tswv Yexus lub npe zoo ua koj tsaug. Amees.